Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó. Toi aziya onorare de asé añára Rohingya Zuban Arkan Branch or online course or mazé de asé beggúnore estekbal gorá zar. Toi aziyar sobok óilde 18om sobok. Toi 18om sobok or mazé de asé añára sóiyi edde gollot lekár babute añára toskara goijjum ar saiyum. Toi añára video ibá cúru no gorí agottún, zibá añára yar agottú, añára ze sakin hoiyóre uggúa zibá kaida foijjí, toi ibár uore ekkán gorí de asé añára age ekkán gorí saiyum. Toi añára yar agottú sakinor kaida foijjí de mutabek, sakin hoóde ibá uggúa lofzoi ar uggúa lofzore dóijje, dóijje de lofzoi ibáttun ar uggúa abas no neele. Eddur abas céc ói giyé. E thaim mazé añára lofzoi ibáre de asé, hórof ibáre sakin buli hoiyum. Toi sakin hoóde ibáre thaniyóre fora no za. Kiyólla? Honó uggúa zodi hórof or mazé zodi aforipor honó vowel no táke de óile, hórof ibáttu honó abas no neelibo. Hámaháma ibáttu abas neelte aforipor táka foribo. Aforipor fañs só ziín asé, iínor bútottun hámaháma honó uggúa táka foribo. Toi abas neelibo, noóile abas no neelibo. Toi ibá sakin asé, sakin hoóde ibá diyán zagar mazé ai fare. Ek nombor or mazé ai fare de, cécottún ai fare, honó uggúa lofzor cécottún, yáto mazottún ai fare. Toi sakin hoóde ibá ai no fare de ekkán zaga asé, yián óilde muúntun. Ze honó hotár muúntun, lofzor muúntun sakin hoóde ibá ai no fare. Kiyólla muúntu zodi lofz uggúa aiccé hoilé, ibáttu abas no neele hoilé lofz ibáre ehón foribólla honó ki nái, rasta nái. Etólla muúntu lofz hoóde ibá, sakin hoóde ibá muúntu ai no fare, cécottún ai fare, mazottún ai fare. Tar ekkán hotá óilde, zibá sakin asé, sakin hoóde ibá de asé, ekkubare uggúa lofzor mazé hoóggua ai fare. Masal, duwá aile ait fare, tinnúa aile ait fare. Te yáttu ar beci aibar honó dur mumkin nái, añárar Rohingya zubanor mazé. Beci aile duwá, otóba tinnúa, oinno zubanor zodi añárar zubanor mazé lekí de hoilé, tinnúa aile ait fare. Toi kintu zibá sakin asé, ibáre totally thaniyóre fora no zaibo. Thani foitte hámaháma ibár fúañti laiggá aforipor yáto vowel táka foribo. Toi ibáre ekkán gorí ek alif, dui alif ki gorí thaniyóre fora zaibo de. Honó aforipor sára ibáre totally thani fora no zaibo. Toi en óile añára ei aziyar sobok sai. Te aziyar sobok óibo de sóiyi ar gollot lofz lekíbar torika. Sóiyi gorí ar gollot gorí zeduggún lofz ókkol leká za, iínore keéngorí sóiyi gorí leikkúm, gollot óile de asé keéngoijjúm, yíanor babute añára hondilla óile gollot óibo de yían añára aziya sobok ibá saiyum. Toi yían mazé ziyán ekkán gór asé, gór yíanor mazé tinnúa kolem asé, yá, tinnúa fóñr asé. Foila cúrur fóñr ibá óilde sóiyi. E cúrur mazé zeduggún asé, beggún sóiyi word ókkol, lofz ókkol. Toi e cúrur mazé ziín asé, iín óilde torika ókkol. E cúrur mazé ziín asé, iín óilde gollot. Mane endilla lekíle hámaháma ki óibo? Gollot óibo. Endilla añára sai, sóiyi, torika, gollot. Sóiyi ttu añára uggúa word sai. Cér. Cá e for cé, a e for a, er. Cér. Ibáre zodi añára hézo zurai fori de óile cér, endilla mikká óibo. Te kintu ki añára moton foitte cér. Zendilla moli ókkole cér ga. Cér ibáre hoó de eriya. Toi ibár torika ki en hoilé, cá e for a, cé. Ibáre cé en hoiré fora no zaibo. Are thana no zaibo. Kiyólla a baade ere kessú nai de tolla. A for i for no tákone a sakin. Mesal, cé hoiyé de ere a baade zeéttu a for i for nai, etolla ibá yían mazé a sakin ói giyói. A sakin zeéttu óiye ibáre abala añára ki gorí no faijjum, thaniyóre fori no faijjum. Toi gollot. Añára zodi endilla gorí fori en hoilé, cér hoi fori en hoilé, gollot óibo. Kiyólla are thana zadde tolla. Te a baade ere háttu kessú nai. Ei hísabe ibáre thani fora no zaibo. Cá e for a ra. Cér, cér. Endilla mikká abas neelibo, cér no neelibo. Te yían mazé dunuwa sakin. A yó sakin, ra yó sakin. Ar uggúa sai. Kem. Ka e for ke, a e for ma, em. Kem. Ka e for a, ke, ke. Kini gorí ar abas neelibo de. A forifor no tákone a sakin. Ibár mazé yó a bade zeéñttu ki nái? A forifor zeéñttu nái, ibár yó a sakin. Ibár yó thani foribár honó ki nái? Rasta nái. Te bola, añára zodi ibáre endilla gorí fori, ka efor a ma, keém, hoi zeéñttu foijjum, keém, e, ibár mazé, a mazé aiyére, thana eggúa aiyér. Kintu ibár mazé honó a forifor nái. Te a forifor sára añárattú honó lofzoré ki gorá no zaibó? Thana no zaibó. Añára ibáre ki gorí no faijjum? Thani fori no faijjum. Thani foijjí hoilé mottor, lekí foijjí hoilé mottor, gollot ói zaibó. Kiyólla? E dinúa ki? Sakin. A yó sakin, ma yó sakin. Zin. Za ifor zi, a ifor na, in. Zin. Te ibár torika óilde, za ifor a, zi, a forifor no tákone a sakin. Te ibár mazé a sakin óiye, ibáre i hoi lamba hoi thana no zaibó. Ibáre zodi añára endilla gorí lekí fori, gollot óibo. Za ifor a na, zin. Kiyólla? Eçé a yó sakin, na yó sakin. Sakin dinúare ki gorá no zaibó? Thaniyóre fora no zaibó. Toi eçé aró lamor mazé beci word ókkol asé. Toi onora zeddur faro eddur inore onora lila goríba, study goríba. Toi study goillé onora saf gorí gorí asé onora ei sóiyi edde gollot forok gorí fariba ar lekí fariba. Toi eddur óile onora asé ei buzí faijjó buli acá gorir. Sóiyi hondilla gorí lekíyum, hondilla gorí foriyum, gollot hondilla gorí lekíyum, hondilla gorí foriyum gollotore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.